Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем йышлине тата вакцина яракансем хальлӗхе сахаллине кура Улатӑр хули, Улатӑр районӗ тата Пӑрачкав районӗсенче халӑх йышлӑн пухӑнса ирттерекен ӗҫсем тума юрамасть. Общество аталанӑвӗн вырӑнӗсем каҫхи 21 сехетчен кӑна ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе ку йышӑну эрнелӗх, анчах та лару-тӑру улшӑнмасан вӗсене малалла та тӑсма пултараҫҫӗ. Кун пирки эрнекун Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. Юлашки эрнесенче республикӑра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем нумайланни палӑрать. Паянхи кун тӗлне 30 286 ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнӑ, вӗсенчен 27 556-шӗ сывалнӑ, 1832-шӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Шӑмӑршӑ, Улатӑр, Патӑрьел, Тӑвай, Комсомольски районӗсенче тата Канашпа Улатӑр хулинче лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Кӑшӑллӑ вирус штаммӗсем ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Ҫапла Британи штаммӗн 9 тата Инди штаммӗн 50 тӗслӗхне асӑрханӑ. Инфекцирен сыхлӑх эмелӗ кӑна хӳтӗлет. Паянхи кун тӗлне 4 тӗрлӗ 327 000 вакцина пур. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра пурӑнакансен 60%-не прививка тумалла пулсан хальлӗхе 46%-чӗ сыхлӑх эмелне янӑ. Е 271 000 ытла ҫын вакцинациленнӗ. 60 ҫултан аслӑраххисен 90%-не иммунизацилемелле, ку енӗпе те ӗҫлемелӗх пур-ха. Практически 248 тысяч. Аслӑ ӳсӗмри 247 000 ҫынна халӗ пирӗн иммунизаци тумалла. Паянхи кун тӗлне эпир 60 ҫултан аслӑ 90 242 ҫынна вакциниленӗ. Ку палӑртнин 33%. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешессине тимлекен штаб ларӑвӗнче тимлӗх тӗп вырӑнта пулмаллине, сыхлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сайрарах пулма тӑрӑшмалла. Мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмалла. Сыхлӑх хатӗрӗсемпе еплерех усӑ курнине автобус, троллейбусра, общество апатлану вырӑнӗсенче ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.